Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин тӗп регионти уйрӑмӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Баженовпа МЧСӑн Атӑл тӑрӑхӗнчи ертӳҫипе Игорь Паншинпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Чӑваш Енре пӗтӗмӗшле илсен тӑнӑҫлӑх хуҫаланать. Чрезвычайлӑ лару-тӑру сиксе тухас пулсан та вӑхӑтра сирсе яраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев юлашки ҫулсенче республикӑра вӑрмансем ҫуннӑ тӗслӗх пулманнине пӗлтерчӗ. Тӗрлӗ службӑсемпе ведомствӑсем пӗр-пӗринпе тачӑ ӗҫленине, ҫынсем инкек пулнӑ вырӑна ятарлӑ службӑсене вӑхӑтра чӗннине те палӑртса хӑвармалла. Халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси тӗп тӗллевсенчен пӗри, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Раҫҫей МЧСӗн регионти тӗп уйрӑмӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Баженов Чӑваш Республики ку енӗпе тивӗҫлӗ шайра ӗҫленине каларӗ. Ӗҫлӗ тӗл пулура Шупашкарти вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсен урамӗнче вырнаҫнӑ МЧСӗн Чӑваш Енри управленийӗн ҫуртне юсаса ҫӗнетес ыйтӑва та хускатрӗҫ.